Goli goli o bubagra. Goli goli o bubagra. Tipra Motha bubagra. Tipra Motha bubagra. Chini ha chini sodor. Chini ha chini sodor. Chini ha no nakarya. Chini ha no nakarya. Chini ha no nakarya. Goli goli ya bubagra. Goli goli ya bubagra. Tipra Motha bubagra. Tipra Motha bubagra. O kami kami bubagra. O kami kami bubagra. Chini bubagrani mwkhang, awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, nini mwkhang si thung. And good evening. Tini chwng Twisama bazaro phai sopaijak, Tipra Mothani wngwi. Chini candidate soho nongni bwskango achukjak. Chini anaros bathai achukjak nongni bwskango. Karon tabuk anaros ni jora ba tabuk chwng joto o anaros bathaino kwplai khlaini bagwi chwng joto chobao khajak. Tei chini achukthai ograni permission la kok thaisa thainwi sanai. Chini tini o Twisamao chini bubagrani one last fight ni message no chwng joto lukurokni thani sogwi rwna bagwi chwng joto okhalaijak and chwng jotono tiyar wngjak. 16 tari, 16 tari o vote wngnai, 16 tari o nok joto vote rwnai. Chini yaksi kongsa bai Tripura ni itihas no chwng jotono change khlainai. Karon 70 bosor ni chwng je yoksama manni muchukmani, o yoksama manna bagwi 16 tari o chwng joto chini yaksi kongsa bai vote rwui chwng chini Tripura ni itihas, o itihas no chwng change khlailainai. Aboni result chwng March maso 2 tari o no mannai. O result no chwng jotono naising lainai 2 tari o. Phiya ba chwng kaisa tamni bagwi chwng anaros bathaini bagwi chwng vote rwui kwplai khlainai hwnkhe, tamni bagwi kaisano chini demand, chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland manthani o chwng joto lukurokni thansa nao and joto Tiprasarokni chwng chubachu nao. Karon Greater Tipraland ma demand khlaimani chini kaisa abo tongo, chwng Tiprasarokno kwma twtwi Eba chini ostitto kwmatwtwi, chini dopha kwmatwtwi nugwi bubagra chini bagwi Greater Tipraland demand ma khlaio. Chwng ADC, ADC na ADC kunu kichu kwrwi. ADC o naki more power tongo, naki ADC o rang tongo, naki poisa tongo. Kunu kichu kwrwi ADC o. Bini bagwi bubagra ADC no more power rwnani bagwi, ADC no alada rajyo swnamni bagwi, bini bagwi Maharaj Greater Tipraland demand khlai tongo. O Greater Tipraland jodi manthanio, jodi chwng Tiprasarokni yak and chubachu tongnai hwnwi ang kha khlaio, karon nok vote rwui se kwplai khlai se chini council o adhibeshon o thangwi korok samnai chini Greater Tipraland ni bagwi korok samanai. Tipra Motharok tabukbo chini agenda no phunukyo, chwng jephru ADC o haphar phaimani yago ADC o chwng chini Greater Tipraland ni resolution pass khlaio. Jephru chwng 2023 o chwng election o chwng jodi sorkar phainai, aphuru no chini first adhibeshon o chini o Greater Tipraland ni bill no bo chwng pass khlainai, orono pass khlai chwng Delhi ni parliament o bo chwng demand khlainai chini Greater Tipraland no chwngno dakti dakti no rwna wngthung. Abo demand khlai manai chwng Tiprasarokni thansani bisingtwi, chwng Tiprasarokni chobani bisingtwi no chwng thansa khlaiwi chwng bono lamanai. Bini bagwi ang kwbangma jaga sai tongo, chwng Tiprasarokno buini dophani borok sao thansa kwrwi, chini Tiprasarokni bwsao thwi kwrwi hwnwi. Kintu ang sani muchungo tabuk Tiprasarok thansa wngjak, thansani jora chwng Tiprasarokni bwsabo thwi tongo. O chini bwsao thwi tongo hwnwi chwng 16 tarikh no chwng proman rwnai, aboni result chwng 2 tarikh o mannai. O bini result lama kwtal no ang kwbangma jaga sai tongo, ang irobo sai tongo bazar soba o bo. 16 tarikh o jephru vote rwna thangnai, nongni bwskango jephru EVM machine wngnai, aphuru bwkhak yagrwi mokol mwkhwnwi o hani bagwi 5 minute uansukdi, 5 minute uansukya phabo, 1 minute jora phabo uansukdi o hani bagwi. Jephru 16 tarikh vote rwna thangnai nongni sakao wngnai, siphuru uansukdi nongni mind cool wngnai, ekdom thanda wngnai, jephru thanda wng, nok pura puri Tiprasa wngwi thangnai, aphuru nongni vote kuno jaga klai glak, amrosni symbol amrosni mario, bubagrani thansa uno nongni vote klainai. O vote bai no chwng 16 tarikh o vote klainai, 2 tarikh o chwng o jaga joy jukto khlainai. Jephru 2 tarikh o chwng o jagani Tipra Motha jitinai, aphuru kaisa historical movement wngnai. Tamni bagwi historical movement hwnalai, o jaga o anchalik party first jitinai. Anchalik party ni wngwi first winner wngnai chwng Tipra Motha. Abo kaisa historical wngnai. Kuno political party, kuno anchalik party sao to joy jukto khlai maglak. O Tipra Motha no first joy jukto khlainai. Abo chwng jottoni thansani bisingtwi, chwng jottoni vote rwmani bisingtwi no thansa khlai chwng joy jukto khlaiwi kaisa historical movement swnamnai. Abo ani bisas tongo, ani bisas nok joto langnai nongni upor bo ani bisas tongo, chwng joto thansa wngwi chini bubagrano chwng joy jukto khlainai. O chwngno sawi ang ani korongo orono mwthang sinai, bubagra long live, Tipra Motha long live, Tiprasa long live. Hambai. Puila o jotono swnja kaham, tai joto rasui tongnai, joto ani khapangni hamjaknai chibai, tai je hati phalai tongnai, tai phalai tongnai, joto chini Greater Tripura ni borok khlai tongnai no, ani byaktigoto bai tai party ni wngwi jotono kha kaham tai chibai. Tai rasui tongnai phai manjak phaijak, chini 39 block ni president, chini borom gwnang Molindra Tripura, tai phai manjak tongo chini TWF ni, chini vice president district ni, tai phai manjak tongo chini district ni Mothani president, tai iro tongo chini vice president, joto ek songe borokno hambai. Puila o joto chini je leaders tongnai rok nongno kok sanai khlai je chini Greater Tipraland ba tamoni bagwi chwng vote ma basa ba tamoni bagwi chwng tini protest khlaina. Ang ekta no koinai, bisas khlaiwi chwng je thansani koroksa Bubagrani slogan Greater Tipraland, chwng ekjut khlaiwi chwng tini Tiprasani bai chwng lorai khlainai hinwi. Chwng kwbangma 70 bosor twiwi kwbangma rajniti ni dol ni leader no nukjak, CPM ni leaders, Congress ni leaders, tai chini BJP ni leaders, chwng kwbangma chwng nukjak, kintu Maharaj ni jeba leadership chwng kunu ekjon tabuk porjonto nukjaho. Proman no chwng sani muchungo, je somoyo 2019 ni sini Corona virus wngwi hajar hajar lok je Delhi, Mumbai o kasai tongkho. Chini je sorkar tongnai BJP ni MLA minister o kehabo bini nijut ni pocket rang kwrwi tubuna kwrwi. Ekmatro leader chwng nuha, si somoi chini Maharaj lakh lakh rang khaiwi tini si Tiprasa no hamjago bo tini nijut borok no tini bini no tubui rwphaio. Bono proman Tiprasa no hamjakmani. Tai ekta proman ang sani muchungo. Rajniti leader chwng jotono nugo. Kintu Maharaj jebe chwng leader nukyo. Barai ni nalai. Ei je 12 lokho, 13 lokho Tiprasa no hamjai. Bo tini nijut ni nok, Kolkata nok no phalai. Tini Tiprasa ni bagwi je tini lorai khlai takhurok. Bono proman. Emon ekta 70 bosor tamo rajniti khlaimani bisingtwi. Emon ekta Maharaj leader nukyo. Nijut ni nok no phalai, tini si Tiprasa ni bai fight khlaimani. Abo nang nang sani musugo. Je borok chini Tiprasa no hamjaknai, Bubagra no hamjaknai, chwng taklai Maharaj no naiwi, ano chini chwng vote marinai. Amit Shah jino direct sao. Aboni bagwino leadership oni rwnai, Maharaj hai se leader oni rwnai, je Tiprasa ni bagwi sottikari lorai khlainai borok chwng nangnai. Bini bagwi bo sao, amar ek biswas, ang Tiprasa 13 lokho ni thani ang biswas tongo. Tiprasa rok ano vote rwnai, karon ang Tiprasa ni bagwi ani sompotti phala ang sacrifice khlaio. O sacrifice no nok bo naiwi, Bubagra no vote marinai. O biswas no tini tini Maharaj ekta lorai, do or die, jitega to jitega, harega to harega ne tini ekta Maharaj ni batai tini juddho rinai takhurok. Aboni bagwi ang tini sani musugo, chwng tini Maharaj jemen ma khlainai, ebong bini sade sade ang tini sani khlai musugo, rajniti ni kok jodi sa malai. Tini je BJP ni leader khai tongnai rok, borok jokhon chini Tiprasa ni risa rwi BJP ni neta no sonman rani nai bo, er punno kok bro, si somoi no risa no lachak ya. Tarpore nuha jokhon IPFT bai BJP alliance ni twiwi korok salai phuo, Reboti no tamoni hinwi, "Hoi Reboti, hoi Reboti," hinwi rio. Reboti ekjon MP, Member of Parliament, sonmanito borok, kintu se leader rok tini bono Reboti, Reboti hinwi bumung khuri rio. Obo si Tiprasa ni bhagyo kharap, kono respect kwrwi. Bini bai ekmatro respect mani hinlai, chwng nijeni yakung bai nijeni ma bachanai. Aboni bai Maharaj do or die lorai khlai takhurok. Tini je North Twisamani chara takhurok, chara hoite bura, bura hoite burirok, nok tini Maharaj ni juni hamjak hinlai, nok Maharaj no 16 tarikh anaros makha vote rwi, chwng Maharaj no chwng joyjukto ma khlai takhurok. Sei joyjukto khlaimani sate sate Maharaj ni je imang tongmani Greater Tipraland no, se Greater Tipraland no, se 42 jon je candidate tongnai, jodi MLA wngnai, songchani chini chwng tini bill pass khlai chwng tini Greater Tipraland tubunai takhurok. Abo se muitu tong nangnai, joto takhuk tei bukhuk rokno, tai bisi kolok saya, joto jang jang nogo thangnai, je buji rokno sadi, Greater Tipraland kolok sadi, Maharaj ni sacrifice no ma sanai, Maharaj koti koti rang khe nok phali rwnai mani nono jodi Maharaj no sacrifice jodi nogo sacrifice khlai rwnai, chwng thwibo sorgo rokto mannai ya, thwibo chwng tini phola, kono dino chwng sorgo thangnai ya, bini baino chini rajani je mokolni muktwi, rajani je sacrifice chwng joto sacrifice ma khlainai, bini baino jotono Maharaj ni hoi, norok no khulumwi, Maharaj no chwng chini 29 mununi hoi chwng ekta topha rwna baino nok joto bacha rikha. Central ni GS borom gwnang Dhananjay, chini district ni president borom gwnang Gobindo, aro ani 39 assembly ni youth ni sabhapati president borom gwnang Konjo Kumar Mohodoy, aro kwbangma boma bodol ni warriors rok bo phaijak jotono. Ang puila o 39 assembly ni owng sakni owng paiplaya hambai tei chibai yaphaio. Aro phai sopaijak chini E39 ni owng batainai borom gwnang Dhananjay Khachuksa, bo phai sopaijak candidate. To ang bisi korok saglak, ma pha takhuk bukhuk nong trisio phainai 16 tarik chini Basa Malai ni ostitto ni kaisa chini mwnakma din ni chwng phiyokjaknai, se phiyokjaknai diro chwng chini Bubagrani je wansokmung, chini je Bubagrani naharmung, Sibono chwng success khlaini bagwi chwng thansa khe tonglaino, chwng Anaros Makhadrono vote ma rwlainai. Si wansukmano chwng joto kha suwi chwng sudu hiriya. Chini 39 assembly chini 39 Manu Bidhan Sabha o chini 25 ta VC tongo. O VC do chini jara borok tongnai rok, chini dophano hamjaknai, chwng borokno jotono borok ma pinnai. Tamani hwnalai chini bobiswt projonmoni bwsa bwtwino wansukno chwng taklai waisa chwng Anaros Malkha vote rwwi chini candidate no chwng joyjukto khlaini baino chwng ma wansuk lainai. Kwbangma chwng borok rok phwrwngjaha, ebong kwbangma borok rok chwng satok pitok khlaijaha. Aboni baino last paitha ang sanai, phainai 16 tario jara chini bwrwi rok tongnai, bishes kore nongno ang kophongnai, phurung phurung nok joto thangwi vote rwi di, vote rwi kwchangsa khlai vote rwlai phai di, tini Anaros Malkhani candidate no vote rwi chwng kwplai khlaini bagwino nok phurung phurung thangwi vote rwi di. Aro tini jara warriors tongnai rok takhuk rok, bukhuk rok tini jara tini youth tongnai rok borok bo chini jara yakung yak sukya tongnai, bokno bo chwng vote rwnani bai chwng daitto simi ma tongnai. Tamani hwnalai jate chini kaisa vote bo miss phiya tei chwng bono ma wansuknai. I wansukmano chwng bakha lai chwng 16 tario jekhe ba chwng vote ma rwlainai. I koyekta kok sawi i sanja jarani bazar sobani ani kokthai rwno kwlai rwkha. Bubagra long live, Tiprasa ayuk lokthung, chini 19 ta dopha phiyok jate. Hambai jotono.